Get it, get it. Fresh yam. Everything there, people. Everything there. 500 a pound fi yam. 500 a pound fi yam. Nuh worry bout mi making money, right? Worry bout cleaning up unu hog pen unu self. Wah gwaan, mother, now? Yuh good? Yes, man, mi alright, man. Yo, one thing, yuh know, get done my thing, man. Ah, mi bwoy. Where we can go fi mek a good sale? Go in town. When yuh go in town. Mi rather deh bawl pon a yacht than a car. Dat one over deh so. Yeah, man. A one thinking torch dat. Yeah, man, power inna it, yuh know. Yuh feel it? God, please forgive me for what I'm about to do. Yo, a nuh mi one inna di vehicle. So you can just bring him over for dinner, 'cause since he's a friend, I'm not going to act as if I'm all this, you know, awkward. Yuh nah allow di man woman alone. Tell him, yo, where di woman? Eh? Yo, man, hey, hey, yo, man. When yuh see a woman, yuh a boss. I help her with that. What? Shanice, what you? Miss Pearl! Mi a call di ambulance. Where you get the Miss Pearl! Maggie Films. Maggie, Maggie, Maggie.